Dwi'n dysgu Cymraeg ers 4 blynedd a hanner. Tua 5 mlynedd. 2 mlynedd. 6 mlynedd. 3 mlynedd. 9 mis. Mae Cymraeg pawb yn wahanol. Dwi'n deall lot o Cymraeg, dwi ddim yn siarad yn dda. Dwi'n siarad Cymraeg tipyn bach. I can't speak it, but it's nice. Ac y peth i'w wneud yw just dal ati. Mae'n bwysig iawn i ymarfer. Ymarfer, ymarfer, ymarfer. Just dal ati, cario Cymlaen. Just triwch. Gwasanaeth newydd gyda raglenni, gwefan ac app arbennig. Dal ati. Dal ati. Dal ati. Cymraeg hawdd. Ar y teledu. Ar y we. Ac ar app. Dal ati. Bob Boris Seal. Ar S4C. Dyma Dal Ati. 2 awr o raglenni bob bore Sul mewn Cymraeg hawdd. Ac ar ein rhaglenni heddi, bydd Hugh Fash ar y carped coch yn seremoni BAFTA Cymru. Bydd Rodri Gomer yn reslo draw yng Nghwmbran. Bydd Alan yn mynd â ni am dro o amgylch arddangosfa Doctor Who, Doctor Who Exhibition y Mai Caerdydd. Tips garddio gan Ieian a choginio lasagna pumpen, pumpkin. Felly, arhoswch gyda ni a chadwch lygad ar ein app, ein cyfrif Twitter a'r wefan. Croeso i Landudno, un o drefi gwyliau glan môr y Gogledd. I'r dwyrain o Landudno mae trefi glan môr bai Colwyn, yr Hyl a Phrestatyn. I'r de mae dyffryn Afon Conwy, parc cenedlaethol Eryri a chefn gwlad Sir Conwy. Ac i'r gogledd mae môr Iwerddon sy heddiw yn gartref i nifer o ffermydd gwynt. Dwi'n sefyll rwan ar ben y gogarth draw yn fanna mae trwy'n y fuwch neu yn Saesneg, Great Orm, a'r Little Orm.